Ih hnoi yie ziex diuh feix, ziux diqv dien jiez gorn naaiv. Gorngv buo buoqc daav jaux buo sing, jaux dauh cingv singx jaux zoiv nqoi sing. Ging-Sou zien leiz baac hungh jiu jiex mingh buoqc gunv njiec. Meiv Guoqv gunv diuh 2023 hnyangx nyei se 23 fuix fuix se gueiv mau mingh zong taaih fuix. Cun gueix jiex liuz, haac gueix jiex liuz, ciou gueix ih daaih jiex se cietv nyutc ziepc, se ziepc jaax zong yangh hnoi yiem zoi yietv longh jaax-ziouv. Zaangc se faaux dingc bouh zeiv ziex mienh jaa muonh dauh zaangc dongh cing hmz gunv bei gorqv. Muoz-doic gih weic siu kiv yietv louh, jiex zipv jiex heix mengh hungh jiex zaanv suiv yienv, jaa bui linh kuaah div zaanv linh kuaah div bui linh ziou, nguaaz baengc guv huaa maaih diuv. Zingv in duqv uix zeiv hingh gorngv siu hung normh nyou maaih, maaih kuv cuotv fim zeiv mingh fuix fuix maaih en maaih laic zeiv cun gueix cun jouh miuc baaix sipv, haac gueix ceng-mengh daic zipv, ciou gueix muoz liemh daic zipv zeiv hingh gorngv ninh dong gueix ninh juangc fuix dien zeiv jiem nyetv taux liuz cietv muoz liemh daic zipv zeiv hingh gorngv sai ziepc jaax zong yangh hnoi. Yiem zoi yietv ndongh jaax-ziouv faaux dinc bouh zeiv ziex mienh jaa muonh dauh zaangc dongh cing hmz gunv bei gorqv muoz-doic siu kiv yietv louh. Ziouc zingh ndaauh kaux se hingh gorngv hnyangx ziouh horh siangx yiem gen se zuangx dorngh lov weic taaih zouv, zorn gorn tong taux gorn zaangc zuqc zong. Hnyangx wuov se zuangx singx wuic dauh nzuonx minc. Hnyangx fei faam cing mbuo nzuonx daaih lomh nzoih jiex zipv jiex heix se zuangx dorngh lov weic taaih zouv buonv zouv nguaaz zouv jaa-fin. Nzuonx daaih se hingh gorngv faanh dongh yiem gen se nzuonx daaih jiex zipv jiex heix cang heix horpc heix siou baengc siou dungz guaax hingh guaax hoc mienh ih liuz mbi mbenc. Feix juov saeng dauh mbi mbenc se sic jien hmei yienv fai se faix zormx hungh zinh mbi mbenc se cing feix gueix cing naaic zeiv. Dunh yunh mbaih zoi guv doic dauh zaangc faanh dongh yiem gen nzuonx daaih jiex zipv jiex heix cang heix horpc heix siou baengc siou dungz guaax fingx guaax hoc yietc mienh ih liuz nzuonx daaih ndaam zingx mienh dingh kouv zingx mienh kuv. Yie ninh jiex gueix se hingh gorngv bun ninh wuonh daaih mv taux baengc daaih mv nyie, wuonh daaih nzueih buangh torngx nzuonx, baengc daaih nzueih suiv jiepv suiv torngx liouh. Zueih jaa siou jiemx zueih nyiec siou jiemx naamh nyienh siou jiemx zunh fei zih sic hnyouv nyienh siou jiemx zunh bou mbi mbienc baeqc kuv baeqc zaangh siou jiemx mv deix caa cuangx waac kuv zih nyienh. Maaih zoih hoix maengc zih nyienh yietc nyienh waac doqv i nyienh waac nzaanx buo nyienh waac nqoi buo se hingh gorngv yaac hmouv daav lorqc naamh nyienh sienh zien hnyouv nyienh zorx yaauc nyeic douz ih daaih yiem naaiv daic ziouh daic guoqv deic-bung haengh ziepc bung baeqv louc koi cie. Mingh se taux hiaang nzuonx taux ov mingh se cing yunh nziec goix yuoqc nzuonx yunh morc nziec sin se gorngv cie dauh yaac hmouv faang dangv cie mueiz mv houv faang buangh. Jiex daaih se hingh gorngv cui hoc yietc ndongc jaax-ziouv, ziepc bung mienh se hingh gorngv zornc jiem duqv se baeqv bung zornc nyaanh yaac ziouc saeng-eix diuc diuc hengh wangc se cingx daaih torqv laaix yiem fouv dingh gen. Maaih lingh zien singx maaih do maaih faatv lingh zienh ndouv zinh yaac duqv maaiz lekc yaac zuqc maaiz hueix yaac zuqc se hingh gorngv cingx daaih torqv laaix yiem fouv dingh gen. Ndaam duqv nyienh ding goux duqv nyienh kuv yungh muoc dungx zoih cei zoih cing se nueic louc jouh zoih maaih zaang jienh bouh torngx nzaanx baeqc kuv hoz bouc torngx nqoi siou jiemx zienh orn zienh buv zoih. Dingh cie njiec maa taux daanh mbaih zienh zorh lorngh gih weic suov, cing se da'yietv mengh hungh tong mbuox da'yietv mengh hungh daaih zaux taux suov. Zaangc yaac mv zaa horh zienh njiec mv zaa horh singx jiepv nyetv jiepv nzeic dingv zorng zaux taux wuov se hingh gorngv naaiv gorn zaangc naaiv bung se hingh gorngv zuqc zong hiaangx hiev zaangc daanh zaux daauh lorh haac daanh zaux meih yienh. Dorng daanh naaiv se buoqc gorng zaux, se buoqc gorng daaix miuc. Bienh Hungh singx diex se zaux taux Bienh Hungh se daaix miuc. Cing tin baeqc mietc nzou hungh buoqc mouv. Zaux taux 33 tin nyutc daaix orn doic juov ndiev se gorngv zih zaqc zih zaqc longh zienh zaux zaux zaqc gi zaqc hauz ding zaang. Buonv zouv zeiz hingh gorngv, zuangx dorngh zeiz taaih zouv zeiz hingh gorngv jaa-fin yietc juangc zaux yangh ziouh zeiz buonv zeiz gorngv loz weic buonv zouv nguaaic zouv jaa-fin yietc juangc zaux yangh ziouh daaih dinh. Zouv mouc leih dauh zaux hnyangx-louh juov ndiev hnyangx-orn zorng hungh cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-hlo. Zaux taux gorqv nienh gorqv weic cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-hlo gorqv nienh zeiz hingh gorngv maaih cie zorng cie, maaih maa zorng maa, zorng kiv singx zaangc giemh cie, lomh maa tuix cie daav maa nzuonx jiem guei gorngx. Yiem gorngv horh nienh giv weic horh singx hnyangx muonh zingx dorng gorngv njiec yietc ndongh jaax-ziouv, dangx faatv dinc fou zeiv ziex mienh jaa muonh dauh zaangc, ting guv doic dauh zaangc. Cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-hlo. Naamh mienh se mingh jaa-zeiv wuov luqc guon juov lauh muonh nyieqc hnyouv nyienh. Douc mengh faam jaaix wuov naamh baqv nyeic gih hoqc mou gong daav orn zinh dinc zaangc wuov zoih gorqv nyienh cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-hlo zuangx hungh zuangx zungv wuov jiem do lih meic jiem ei zeiv fangx jiem fangx leih dauh. 12 fin-go, 12 fin-nyaangh wuov zoih jangx dong do lorngh jouh fin-nyau fin-buov. Leih dauh huaax zeiz hingh gorngv daaix mingh, huaax zeiz hingh gorngv gorqv nyienh cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-hlo, fam ziqc zeiz haengh fei jiem zungv. Haengh yongc nyeic beng zeiz hingh gorngv wuov zoih zaangc daanh wuov daauh lorh haaix daanh wuov meih yienh zeiz gorngv dorngh daanh zeiz gorngv faam cing zeiz zengc mengh guv zanv daaix douc wuov zoih zeiz bienx tin jiem laauh buv dinc jiem hnyouv. Ngaah nzienh dinc zaangc zeiz tin fouv wuov tin dorngh deic fouv wuov zeiz hingh gorngv deic nyuoqc zeiz hingh gorngv deic fouv wuov zoih yiem lorqc zeiz hingh gorngv daaix mingh yangh gen wuov zeiz hingh gorngv jaav ziou. Weih njiec zeiz suiv fouv wuov zoih zeiz feix koiv luangh muonh wuov zoih gorqv nyienh cuotv seix miuc-dingc cuotv seix miuc-hlo gorqv nyienh zeiz hingh gorngv maaih cie zorng cie, maaih maa zorng maa zorng kiv singx zaangc jiem cie lomh maa tuix cie daav maa nzuonx jiem guei gorngx yaac gorngv horh nyienh giv weic horh singx hnyangx muonh zingx dorngh gorngv njiec yietv ndongh jaax-ziouv. Dangh se faatv dinc fou zeiv ziex mienh jaa muonh dauh zaangc dongh ting hmz gunv feix gorqv muoc doic giv weic dauh zaangc zeiz hingh gorngv siu kiv yietv louh jiex zipv jiex heix cang heix horc heix siou baeng siou zungx guaax fing guaax hoc. Mengh hungh yietc zanv suiv yienv biaa bui lingh kuaa diuv zaanv lingh kuaa diuv bui lingh ziou nguaaz baengh guv huaa meih diuv wuov zeiz doz setv zeiz feix juoqv. Daapc naaic yungh zou feix juoqv yaac zeiz saeng-dauh huaax zeiz mbiv mbenc gorngv-fiem laapc hnaqv gorngv-fiem laapc zorngc zeiz dunh yunh waaic zoih guv doic dauh zaangc faanh dong yiem gen. Nzuonx daaih zeiz hingh gorngv hnyangx-ziou horh siangx yaac in daic gong fiuv sic horh louc buangh zingh oc. Zingx in duqv wuic ninh ninh fuix fuix maaih en maaih laaic cun gueix bieqc cun jouh miuc baaix sipv. Haac gueix ceng mengh daic zipv zeiz ciou gueix muoz liemh daic zipv zeiz dong gueix zeiz ninh juangc fuix zien kuanh lorqc daaih ziec yiem gen zeiz yiem gen zeiz m'gorngv taux liuh jiem nyienv ih daaih. Cien nyutc muoz liemh daic zipv saeng zeiz hingh gorngv saeng ziepc jaav zong yangh hnoi zeiz yaac gaamv dingh hei daaih maanc yiem gen ziuh hungh naamh nyouz faaux dinc wuov zeiz m'gorngv fou zeiv ziex mienh mbiv mbenc dunh yunh nzoih zingv zeiz haengh mingh dungx poux leiz dauh maaih zeiz ziangh zinh maaih duqv feix juoqv saeng-dauh wuov zeiz dorh nzuonx jaa muonh dauh zaangc zeiz gorngv-fiem laapc hnaqv gorngv-fiem laapc zorngc mbiv mbenc feix juoqv. Cing yimc noic zeih hieh zeiz hingh gorngv i doix cing yimc noic zeih hieh zeiz hingh gorngv feix gueix cing yimc noic zeih dunh yunh waaic zoih guv doic dauh zaangc faanh dong yiem gen nzuonx daaih zeiz jiex zipv jiex heix cang heix horc heix siou baeng siou zungx guaax fing guaax hoc yietc mienh ih liuh ndaamv nyienh dingh goux nyienh kuv ziux zeiz m'gorngv zuangx zingx nyienh dingh goux zingx nyienh kuv wuov zeiz m'gorngv jaa dorngh. Maaih zanc nyieqc gueiv zeiz hmz gaamv zeiz cunx nyiemc jaa muonh dauh zaangc oc. Zeiz kaux mongc yiem gen nzuonx daaih ndaam jienv nyienh dingh goux jienv nyienh kuv ninh dauh yaac hengh ninh mueiz yaac wangc cui houc yietv ndongc jaax-ziouv. Zorc jiem yaac duqv, zorc nyaanh yaac ziouc, ndouv zinh yaac duqv, maaiz leiz yaac zuqc, zeiz hingh gorngv cui nzuonx ziepc bung yietc kaeqv tor jiem, maaiz kaeqv tor nyaanh, zeiz fongc hnyangx yietv ndongc jaax-ziouv. Bun ninh zeiz hingh gorngv yietc mienh eix liuh nzuonx daaih bun ninh zeiz zorc jiem yaac duqv, zeiz zorc nyaanh yaac ziouc, diuh diuc hengh wangc hoz bun ninh saeng-eix ziepc bung mienh Kaeqv torh jiem baeqv bung, maaih kaeqv torh nyaanh zoqc hnyangx yietc ndongh jaax-ziouv wuov zei zingx daaih torh laaix yiem fov dingh gen maaih lingc zien cingx maaih doh maaih faatv lingc zien nyeiz douc ih daaih yie zei zueih jaa siou siou jiemx zueih siou jiemx. Naamh mienh siou jiemx jiem fei zih sic hnyouv jiem jiem siou jiemx jiem bou mbi mbietc baeqc kuv baeqc dang zei siou jiemx mv zeiz caux suang waac kuv zih nyienh maaih zoih hoix maengc zih nyienh zaqc zingh zaqc zoqc zih nyienh zei hungh baengv hungh zungx zei zih nyienh nyanc hopv daav lorqc naamh nyienh zien bienh zien zien zei zinh gorngv hnyouv nyienh zorqv yaac zei nyanc hopv daav lorqc jaax-ziouv jaa muonh daauh zaangc zei hungh gorngv hnyouv douc ih daaih yiem gen zei nzuonx daaih cui hoc yie ndongc jaax-ziouv wuov zei jiemx jienv. Jiemx hnyangx jiemx heiv zei hungh gorngv hnyangx mingh ziepc bung louc dauh baeqv bung louc mueiz hnyouv cie hnyouv lotv cie dauh yaac hopv faam dangv cie mueiz yaac hopv faam buonv. Bun ninh mingh taux hiaangx nzuonx taux hoqv mingh cing yunh njiec goiv nzuonx yunh ziec sin zei hungh gorngv mingh se mv ninh deix nzuonx mv daaih naanc zei. Dinx daaih torh laaix yiem fov wuov zei dingh gau. Towels for the floor, where are they? Like towels like that. I need towels for the floor. No, I don't have a towel. Naaic gaax meih maa maah. Dunh yunh zei yietc mienh ih liuz dinx daaih torh laaix yiem fov mingh dingh gen maaih lingc zien singx maaih doh maaih faatv lingc zien nzuonx daaih sorc fuqv nyienh dingh kuv nyienh kuv. Yuh muoc duqv zoih daaih zoih zingh se duqv loc duqv zoih maaih zaangh jien bouh torngv nzormv baeqc kuv hopv bouc torngv nqoi siou jiemx nyeic zien orn zien butv zoih. Zingh cie njiec maah taux liemh mbaih zien zoih lorngh gih weic zuqc cingx zien yietv binc mv gaengh dimv minc i binv nyei se minc zien daaih taux. Yietc go i binv, norm baanx ni dieh ni, maaih longc baeqc wuov yangh nyungc. Yietc mienh ih liuz huaac zei hingh gorngv cingx zien yietv binc mv gaengh ginv minc i binv mongc zienh daaih taux wuov zei gorngv yietc go i cingv yietc go i gorngv jiex nyaah buo cingv zuangx singx taux nzoih wuov zei maaih in mv gaengh faang dimv maaih nzaic yaac gaengh sienh tong dongh cor ong yie. Zeiz ninh mv ginv gorngv suiv zeiz deic mv baengh duqv hungh zeiz duqv yietv gorx norm sen duqv muoc ziqc jaaux sen jaaux lorz deic zorqv yiem youc yaangh yaangh jaaux yietc cie guei gorngv njiec maah dangh lamh daaih taux maaih in mv gaengh faang dimv. Maaih nzaic yaac gaengh sienh tong ciev njiec maah dauh duqv ginv maah muei faang buangh njiec leih buo cie buo baaix sux, yietv baaix zuangx singx njiec lorngh cie i baaix zuangx singx njiec lorngh maah. Sorng sorng laengz jiex, sorng sorng laengz jiex douc zinh cingv singx zih nyienh lorngh jiem zaaix daaih nyeic siou laengh daaih nyeic njiec cie deix faam siou laengh deix faam siou jiex yietv louh mengh hungh yietc zanv suiv yienv jiex bui lingh kuaa diuv zanv. Lingh kuaa diuv bui siou jiex huaac zei hingh gorngv faam naaic yungh zou fei juov saeng dauh huaac zei gorngv-fiem la'haav gorngv-fiem la'zorc siou jiex huaac zei hingh gorngv cing yipc naaic zei feix gueix cing yipc naaic zei, naaic zei njiec cie daaih yietv, njiec cie daaih yietv, njiec cie daaih nyeic, zipv jiex daaih nyeic, njiec cie deix faam, zipv jiex deix faam. Njiec cie deix faam naaic zei siou jiex naaic zei hingh gorngv cing zinh naaic gunv nyei zinh da'juangc nyei zinh da'juangc siou laengh da'jeiv nyei zinh da'jeiv siou norqc bun cing paaiv mengh. Nyienh nyienh mbuo zei hingh gorngv, nyienh nyienh naaic zei hingh gorngv maaih buonc singx singx maaih mengh njiec cie daaih yietv siou laengh daaih yietv njiec cie daaih nyeic siou laengh daaih nyeic cing zinh naaic gunv naaic zei huaac duqv. Yietc kuaaiv i kuaaiv zeiz bun zeiz kuaaiv zeiz biuv zeiz yunh nyienh nyienh duqv gorx singx singx duqv wuonh naaic zei gorngv siou laengh siou norqc naaic zei gorngv zeic nyienh zinh gorngv zeic siou laengh gorngv zeic naaic zei gorngv jeiv nyienh zinh gorngv jeiv siou norqc bun cing paaiv mengh nyienh maaih buonc singx singx maaih mengh njiec cie daaih yietv siou laengh daaih yietv njiec cie daaih nyeic siou laengh daaih nyeic. Njiec cie deix faam siou laengh deix faam siou nzoih cunx nzoih nyei zei hnyouv zinh naaic zei gorngv daaih se baengh baengh yietv zanv. Daaih baengh baengh yietv zanv nzuonx mienh mienh yietv sorng daaih yiem gaengh fuoqv. Yie daaih fiev ziangx lorqc. Daaih se baengh baengh yietv zanv nzuonx mienh mienh yietv sorng daaih duqv fuqv nzuonx duqv loc daaih duqv kuaah minc baeqc tiuv leih kuaah minc hlouh gorngv. Daaih se maaih cingv nzuonx maaih fuqv sux siou liuh laengh liuh. Deix gorngv dorngh daaih deix gorngv zuqc zong yangh wuov. Zorngx singx naaic deix fuqv nzuonx naaic deix hingh gorngv dorngh daaih fuqv daaih lorqc, daaih fuqv meih, dorngh daaih fuqv yienh hungh singx diex haaix deix, yienh gorngv haaix deix, fuqv nzuonx haaix deix, hingh gorngv daaih deix, Biei zaqc longc jienh fuotv, biei zaqc haav binc zaqc muoz zei zuangx dauh lorz weic gaax zouv jaa-fin muoz zei fuotv yangh ziou daaih dingc zouv lorz leih dauh hnyangx lorz juov ndiev hnyangx orn dorh deix mienh dingh. Naamh mienh se mengh jangx zeiv fuotv lungh buonc juov lauh muonh nyieqc nyouz nyienh tengx mingh guanh jaax fuotv naamh baav nyeic ging hongh mor go daaih an zingh binc zaqc muoz zei zuangx jienv fuotv mienh seix mienh dingh. Cuotv seix mienh hlo waac zei gorngv zei gorngv zuangx hungh zuangx zungx fuotv jiex dorh seix fangx binc fangx leih dauh. Yiem nyeic binc go, yiem nyeic binc fuotv jangx binc go, gorngv binc nyouc binc guoqv leih dauh waac zei daaih waac zei daaih Gorngv tin-fouv fuotv tin-dorngh, gorngv deic fouv fuotv nzuonx, gorngv lomh lorqc, hungh gorngv laangh gen fuotv deix hauv deix koiv lorngh muonc, fuotv fouv. Ziepc dinc hungh fuotv dinc lungh jien fuotv nzuonx, seix mienh hungh, gorngv mienh, gorngv yietv cie daaih yietv siou laangh daaih yietv ciuv fuotv daaih yietv njiec cie daaih nyic siou laangh daaih nyic ciuv fuotv daaih nyic cie deix faam siou laangh deix faam ciuv fuotv daaih, gorngv siou laangh daaih nyic ciuv fuotv daaih nyic cie fingx, gorngv siou liuh laengh liuh nyanc fuotv nzuonx. Gaax daanh se fuotv daaih lorh, haac daanh fuotv meih yienh, gorngv daanh fuotv doqc gorngv se gorngv dingc guangc se fuotv nzuonx se gorngv, se gorngv cing cing baeqc mietc fuotv se gorngv daanh fuotv daaih dorngh longx. Mbuo yaac siou daaih dingc zorqv morc leih dauh hnyangx louh juov ndiev hnyangx dorh hungh se se gorngv naamh mienh se mengh jaa deiv fuotv lungh buonc juov lorh muonc nyouz nyienh faam jaax fuotv naamh baav nyeic ging hungh mou gong daav orn zinh dingc zaangc zuangx hungh zuangx fingx fuotv jiem doh lingh jiem ei zeiv fangx. Jiem fangx leih dauh oix se ziepc nyeic fingx go ziepc nyeic fingx nyaangh fuotv oix se gorngv jangx dong doh fingx nyouh fingx fuotv se gorngv leih dauh oix se fuotv nzuonx gorqv mienh cuotv seix mienh, seix mienh hungh oix se gorngv ei gouv daaih leih cingv zienh buo fingx fuotv zienh nyanc gaamv fuotv buo fingx jiex hoc mangc ganh daaih buo fingx mv gaamv ninh gorngv yangh jaax zaangc dieh oc, se gorngv yiem jaax zaangc maah, seix jaax zaangc fuotv gorngv mienh cuotv seix mienh, seix mienh hoc daaih buo baaix maah dauh. Joux i baaix maah mueiz kiv sin faah fungx kiv siouv faah fuiv gorngv siouv sieqv maah orn siouv sieqv maah longc sieqv maah wuic jong i zinh buv hoc siouv siouv dorn jiv mienh, siouv dorn torngx mienh, gorngv sorh kuv mienh zingh ndaam zingx mienh kuv orv ninh dauh yaac heng ninh mueiz yaac Ninh hnoi gorngv gorngv meih gorngv mbuox yie, yie mv zuqc mingh, yie laengz mienv sipv mi'aqv. Zanc mv zorc siangx jaa-fin, siangx ong mbuo, zanc ndaangc wuov yie zipv ziangx yaac zuangx mienv naaiv, ninh mbuo zoux lai deix naaiv, zoux lai mienh ov, mienh muoz. Mangc naaiv yie mbuo Meiv Guoqv mienh mv baac se dongh hnyouv nyei, mbuox ninh mbuo daaih tengx yie nor, ninh mbuo daaih daaih tengx mv bung sieqv dorn deix maiv nduov. Deix ninh mbuo gaengh ndau deix zouv nor muangx. Deix gaengh ndau sieqv dorn nor, mv deix ninh mbuo tengx zouv nor muangx lo haaix. Ninh mbuo zoux lai guanh zouv nor muangx. Zoux daaih hnangv yietc dauh nor zoux oix ziqv liuz zoux deix hnangv oix mbungv wuonh liuz daaih zoux aax, dorh aax daaih buov wuov. Maaih dorngx ziqv lorqc. Zingv hingv yaac zin, naaiv dangh heuc mbuo zin, wuonh daaih zin. Hnangv nor. Orv naaic nyaam mbuo, ih zanc norm ziouc naaiv ninh mbuo mangc orv, zoux orv, zoux orv nyei mienh mv deix naaiv, zoux lai. Naaiv zoux lai mienh. Duqv zoux lai. Mv deix maaih i zorngc, mv leiz lorqc. Deix maaih i zorngc gaeqv ziangx. Dauh naaiv maaiz, dauh yaac nyaah. Naaiv, ok. Deix naaiv zoux lai naaiv yie mbuo Meiv Guoqv mienh naaiv mv deix daav nziaamv, mv deix jiex zong faanh ziu, mv deix ndau wuov ninh mbuo zoux maaih ih hnoi zoux lai camv nyei oc. Mienh muoz daaih tengx yie daaih duqv, daaih duqv yaauc nyei ih hnoi. Laengz zingh gorn ninh mbuo mienh muoz. Doz mienh zoux lai. Sieqv hlaax 14 nyei, ih hnoi 11 zipv. Maaih dauh duqv ginv maaih mueiz doiv nyei, dongh cau hungh yie zeiv zinh, hungh suiv zeiv deic, yangh baengh zeiv yiem zeiv nyaanh, zeiv cuotv nangh zeiv duqv muoc jing jaav zeiv jaav lorqc. Maaih mueiz doiv nyei, bangh bangh ziouc daaih njiec leiz, buo cie buo baav, buo cie i baav njiec lorh baav, buo cie buo baav dorng dorng aengx zinh zinh mienh gorngv yiem nangh nyei lorh jiem doic baav ziangh hoc, daaih beiv ziangh leiz yangh mienh dauh loh, daaih gauh daaih haaix doic, daaih zorngx jiex cuotv muonh. Deix ganh dorh maaih ndoh bei jien maaih bei dangx jienv biouv lorngh doic jienv lorngh dangx, cau cuotv zaangc mbaih zaangc zoix, zong mbaih zong zoix, haac mbaih haac zoix, yietc zoix yietv ziqv, singx zoix yietv singx, mienh zoix bangh naaic singx zoix bangh dangh naaic mienh dangx. Hiuv mienh mbaih aiv dong, bung mbaih sang naamh, bung mbaih njiec zueih zorqv mbaih yaac mbaih zoix daaih, zoix daaih jienv mbaih zoix daaih, zoix daaih wuov, yangh mienh couv nouz muoz dangx yangh dangx bangh maaih zoix dongh doic jienv sen zorngx jiex cuotv muonh dangh daaih maaih ndoh bei jien maaih bei dangx. Hiuv biouv lorngh doic yiemv nyuoqc lorngh dangx cau cuotv zaangc mbaih zaangc zoix, zong mbaih zong zoix, haac mbaih haac zoix, mienh zoix singx zoix yietv singx, mienh zoix bangh naaic singx zoix bangh naaic baac mienh mbaih hnangv, mienh mbaih aiv dong, bung mbaih sang naamh, bung mbaih njiec zueih zorqv mbaih yaac mbaih zoix daaih yietv, mbaih zoix daaih yietv, mbaih zoix daaih nyeic, mbaih zoix daaih nyeic, mbaih zoix daaih faam, mbaih zoix daaih faam zinh jiex wuov yangh mienh couv nouz muoz dangx zinh napv zinh biauc. Naaiv se 14 ziangx jaa-fin lamh baac. Ziux deix bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz tengx jienv mangc ninh mbuo Meiv Guoqv mienh hnangv nor. Hnangv daaih hnangv jienv mbuo Janx-Laauv yiem Laauv Guoqv deic-bung, yiem Taiv Guoqv deic-bung daaih nzipc jienv daaih yietc nyeic. Naaiv nyei biauv hnangv nor, ziux deix bun mbuo mangc naaiv, naaiv zouv laeng hnaangx yiem ndau, gaengh ka'ndau yietc zouv. Mv deix morc orv, mv deix naaiv, mv deix naaiv ninh mbuo tengx morc daaih, morc muonc daaih dapv jienv liouh dih hnoi, nor wuov zaqv liangx yaac hnoi maaih gong zoux wuov gong-mienh camv wuov deix yaac. Mbuo buov ndau zeiv naaic. Jiouv yienc jiouv nauc muonh gen muonh doic, baav gaengh dongh zaangv baav zaaix lorngh jien, baav ziex nyaanh zinh, bun hieh zienh daaih baav zaangv, dangv zoux jiouv, jienv sic jienv jaax fin hnangv nor, baav zinh zinh ziouv haaix, samx ziu muonh nyieqc, se baav sieqv, zoux baav, Ih hnoi ndau wuov, ih hnoi ndau wuov, yie jiex ziepc feix. Laengz zingh ninh mbuo mienh muoz daaih tengx nyei. Laengz zingh maaih daaih tengx ndau wuov, mbuo gauh longx, mbuo gauh ziepc feix, yie liuz daaih. Auv oc, mbuo yietc zungv bouh jienv ndau wuov ziepc feix. Mbuo ziepc feix lomh nzoih baengh orn jiex liuz, lomh nzoih cing gitv, lomh nzoih ndau wuov zuangx jiem duqv zuangx naamh ziouc. Mbuo bouh la'mbie hopv la'mbie, bouh diuv hopv diuv, diuv mv dorngx loh. Hopv dangh mbuo bouh hnangv nor. Meih maiv diuv. Yie zoux bun ninh mi'aqv. Yie longc la'mbie hnangv laaix, yie zorqv la'mbie. Yie zorqv bun meih longc. Haaix nyungc duqv nzengc. Yie longc, bun naaiv, meih hopv nor. Naaiv maaih zueiz jienv norm oc. Meih zueiz naaic, yie buatc nyanc naaiv taux nyei maaih zueiz jienv naaiv. Dorh ninh hopv ndie naaic, maaih muangx ninh gorngv naaiv. Naaiv dongh jienv naaic, naaiv nauc nyei buonc naaiv. Maiv dorngx naaiv zuqc daaih naaiv. Maaih dorngx, maaih dorngx naaiv zuqc. Gangh mbuo zungv laaix an nzauv nzaaih, hnangv mbuo an nzauv zaamv jiou. Gorngv norm maengc hnaangx oc. Nyanc duqv nzengc lorqc, gorngv an jienv naaiv. Nyanc nzengc an jienv naaiv. Nyanc nzengc gorngv nanv. Naaiv kungx mangc jangc dorn hnangv, sieqv dorn yiem mv bung oc. Sieqv dorn yaac bieqc TV. Mangc gaax naaiv. TV yiem nzoih nzengc ndau, mbenc nzoih nzengc hnaangx, mv baac sieqv dorn yiem ga'nyiec zoux kaeqv mv bieqc. Sou nzoih nzengc ga'nyiec mv daaih. Yie zuqc zueiz ziux deix sieqv dorn bun mienh muoz-doic mangc. Sieqv dorn ndiev bung mv bieqc, zuqc ziux jienv ndiev gaengh ndaangc. Mv deix nziex deix yiem mv bung. Ih muonz mv dungx mingh haaix ndau, ih muonz lamh mbong naaic, ninh gorngv. Yietc zungv sieqv dorn faaux daaih zueiz jienv nyanc naaiv oc, mbuo kouv aqv. Liuz ndau wuov kungx souv jienv nyanc naaiv. Ih hnoi mbenc ndaauv deix bun mbuo zueiz jienv. Naaiv ih nzormc mi'aqv, wuov diqv douz jaa. Zueiz jienv nyanc oc, sieqv dorn. Meih mv waengh wuov bung daaih bun ninh mbuo buatc deix sieqv dorn waengh liuz aqv. Ih zanc ninh mbuo daaih dorng nyanc hnaangx, dangh sieqv dorn zueiz nzoih nor, naaiv yietc zungv, naaiv go zueiz zueiz jienv, taux ninh mbuo zueiz jienv ba'ziouv gux, ba'ziouv gux dongh hlorpv jienv gu'nguaaz dauh oc, naaiv mbuo buatc aqv. Naaiv siang-gu'nguaaz-fun nyei naaic nyei sieqv. Mbuo nyanc hnaangx zorqv, mv dungx nyaiv oc, nyanc hnaangx zorqv lai nyanc oc. Mbuo daaih naaiv maiv guoqv mbuo mv zuqc nyaiv aqv. Naaiv ih hnoi laengz zingh ninh mbuo buoqv sieqv dorn, jangc dorn camv nyei daaih caux yie nyanc hnaangx. Nor wuov, mbuo jiex 14 hnangv nor naaiv, mienh muoz aac, jiex 14 hnangv nor. Maaih mbuo naaiv, ih hnoi maaih mbuo naaiv dauh mv camv ndongc haaix mv baac se jang laengz zingh ninh mbuo camv. Nyanc hnaangx wuov mbuo. Nzunc naaiv yie zuqc ziux deix daaih dapv jienv ndau wuov cunh bun mienh mangc oc. Taux jaa-kaeqv mienh aengx taux, mv baac mienh zoux zoqc hnangv. Naaiv aengx ziux dangh bun mbuo mangc fai nor aqv. Naaiv ih hnoi se buangh mbuo mienh muoz yietc zungv nduqc naaiv, mbuo maaih mienh muoz daaih tengx yie nyanc hnaangx jiex 14. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc oc. Zungv baengh orn.